Ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Melchor, nga iti agdama kat adda iti Saudi. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Advance happy 4th birthday intun August 22 iti uniko ihomi ani Drens Jezem de la Cruz Santiago from Mamang Dezem and Papang Pilton. Shout out iti better half ko ni King Arthur Gagno. Happy birthday intun August 14 and happy anniversary from Lavleya Mendoza. Ti Astrero family iti Villaflor Cagayan from Daisilin iti Hong Kong. Shout out pa kada Jasmine Rivera, amin at tagabaggaw from Magdalena Cariaga kan ni Lovely Rose. Dagitoy kakadwak ditoy barracks, isu da Joel Cudina, Joel Andrada, Roger Balway, Noel Daluson, Ariel Vicente kan Jusel Tony Banataw, from Clifford Mark Cabero, iti Magapit Lalo Cagayan. Belated happy birthday kan ni Reggie Haligaw, idi August 5, kan advance happy birthday kan ni Jimmy Padilla, inton August 26, from Shans Padilla. Kadagiti nakamonitor di Taribswan na Gilian La Union, ti Lumboy family, kan amin a friends ko dito'y Hong Kong, Macau kan Canada, from Brian Ephraim Lumboy, iti Vancouver, Canada. Makablaawan pa iti pamilyak di ta barangay Kapelan, ti family infiel kan Manangan family, di ta barangay Lapugan, Tumawini, kan dagiti friends ko dito'y Hong Kong, ti Maricois Group from Jing Manangan. Ti Tamang family iti Tumawini Isabela from Bimbo Tamang iti Malamag East, Tumawini Isabela. Agurin family iti Dagupan Tabuk Kalinga. Odlos family iti Kalaokan Liwan Rizal from Marilu Odlos. Shout out pa kada Jan Ravanso, Adelino de la Rosa, kan Happy Life. Ni Barrientos Luna iti La Union from Amelita Sanidad. Ilocano Girls dito'y Hong Kong from Rowelyn Corpus. Ni Reynaldo Paas, Joy Rohan, Renz, Razel, ken Kisha and Daphne ijay Muta, Kasibon, Nueva Vizcaya. Ni Jing Afante Lagayan ijay Riyadh. Presi Peneranda iti Jizan, Kingdom of Saudi Arabia. Ni Marisol Bautista iti Qatar. Agaluos family, Fernandez, Vadil, Vicente kan Paas family, iti Muta, Kasibo, from Mary Ann Paas. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Pagayam a Melchor. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Melchor. Kat amin nagitinagan nga inaramat ko dito'y email ko, nasukatan aminen manang. Iso akid dawak ano mapili ang maidrama to'y padas ko, dagitinagan ang nakalanad dito'y latakuman ti masurot, tapno amok at isurat kon ti maidrama. Saan ka nakaturpos iti kolehyo manang? Taapaman ang nakasursuro ak nga agmaneho, nanggedakon kas taxi driver iti lugar mi di tapagilyan tayo. Kapigsaan pa ilaang idi ti kayod dagiti taxi driver, tasaan pa'y nga aduunay ti unit ti taxi nga agbibiyahe iti lugar mi. Iso siguro asim maduta kon anang ituloy iti kurso, nga uray adda ak idin iti may katlo atukad ti kolehyo. Tatirason ko, apay kuma nga agadalak paylaang, kat makatagtagad akmatan. Adda pa yan maururnong ko babaan iti panag-taxi driver ko. Di tamot laang anam amok tinagbalin a live-in partner ko ani Monet. Maysa nga entertainer iti club nga iser-service ko idi. Kat saan ko analapdan tinagayat ken kuana. Monet, agring kan.
Nakadanon tan diti dagos mo. Monet. At datan iti batog ti dagos mo kunak. Agriin kan. Ayan tan, Manong Melchor. At datan iti batog ti dagos mo. Sumrek kan dita dagos mo tapno makain na naka na imbag. Mabit lang, Manong Melchor. Maulawak ngamin. Unay mo't ngaminan. Napalalo ti bartek mo Uwan nga ron, Manong. Nakaadwa kita. Ha? Maragsakan ka pa, nga uray na laos ti bartek mo. Manong Melchor, iti trabaho. No mabartakak. No, ado ti mainom ko. Kaya tasawan. Dakdakal mat ti maporsyentok. Anya? Kasta ti trabaho, Manong. Padasan na to kami na pasyaran ni club, Sumrag kay jay, iti kayat ko asawan. Itable na. Ha? Padasan, Manong Melchor. Tapno, ma-experience mo mat. Padasam lang. Di ka di mabambanog iti aramidam si Melchor. Ni, anya ti kayat yu asawan nanang? Di ka di mabambanog arumwar tunggal alas 2 iti parbangon. Kalpasan na, agawid ka matlaang tapno ituloy mo ti aginana. Nanang, amuyo mo't nga dati service ko tunggal kasya nga oras. Asinaw, ti service mau. Dagiti kalapate, anababati tayabda. Nanang? Apay aya, pagsaysayangam iti oras dagijay. Imbes ko madiretso ti panaginanam. Isopay mo't ti binula na masingir ko kadagiti service ko, nanang. Amangan mat no sa balit ibay bayad daken ka. Ha? Nanang? Ay, di nakitaan iti kasta, Melchor. Dagiti kakasta akita ti babae. Awan bibiyang da nga uray kompormilatan ti bayad daken ka. Iso nga ganad ka. Tama nga numakaala ka pa ikit day iti sakit mo. Kayat mo asawan mo, net. Agsalsala ka mo titi intablado at 2 piece lang ti kaos mo. Katuan. Unay kat kaya mo ti trabaho yung entertainer. Talaga kasta, Manong Melchor. Mabalin ka din mo, net. Di na ko nawagan iti manong. Total, nabayag mo tayo nagamamuta. Okay, day talagayam. Manipo dita, birngasan kalatan, Melchor. Oh, kasta, kay kaya't ko adang ganda ita. May mayat. Oh, naibusan ti arak mo. Mangala ka pa'y? Sige, may sapay. Ngam siyak, di na kunyalaan. Huston ti may nga inalam para kanyak. Nangin-ngina ngamin nga amang ti bayadam iti arak ko, ngam iti inumam. Sigurado ka? Wan, sana bale. Bumawi aklangan iti daduma a customer. Anyat mapaspasamak kan Melchor. Saan ka mo tasigod nga gininom Ngam, nakainom ka itasimangpot ka. Nagdadanggay kami lang amin kadagiti pada ka driver, nanang. Ngata. Ni, apekas la di kay mamati, nanang. Dagiti nga kakadwam a driver, ti kinasangom a naginom? Wanaw. Uno, anya. Sa balin samot tinapanam. Anya kayo kid ni na yan, nanang. Saan ko matila sumsum ka nga atap yo?
Pangasiyo. Jakman ang mumanang, ngam nagpigsa ti karisma ni Monet para kanyak. Kat nakarkaron anaya si dagtirik nakkankwana, iti day dirabii a pinadas ko tinaginom, iti pagpapaayan na aklab, kat nagsango kami. Para kanyak, ni Monet ti mangbukal iti lubong ko, nga uray kasjay pa iti klase ti trabaho na. Kabaelak a pagbaliwan ni Monet, kinunkunak iti bagiik. Napig sa tinakam kumanang, tamamati ak nga agkurso na damot ni Monet kanyak. Kat iti panaglabas dagiti aldaw, jakon nagpangadwaan ang iparik na, iti panaggusto kenkwana. Ayos Melchor. Siguro, nakaadu ka iti napasadaan. Iso nga inawis nak diti restaurant, anya. Saan, Met? Kaya't ka lang nga makakuyog. Sus! Inaldaw talang arodin agkuykuyog. Nusukunan nak iti dagus ko, sanak itulod iti club, agkuyog tan. Kasjay tuman matlaangan kalpasan ti trabaho kiti parbangon. Kanayon tang agkuyog. Monet, sa bali ti kastoy a klase di pa nagkuyog ta. Ha? Kaya't ka makakuyog, asaan ka asumrag iti trabaho. Una naggapo iti trabaho. Saan na basta pa nagkuyog lang ti kay papanan kanyak daytoy a panagkadwatay ta. Sus! Sabalin sa dayta na, Melchor. Sa bali at talagan, Monet. Talaga lang, ha? Monet, agayatak ka. Ha? Di nakman rabakan iti kasta, Melchor. Amom no anya a klase akti babae. Amam mo ka, Monet. Nakitak mo tino ka sa no ti trabaho. Amok ti amin. Apay nga rin na ibagbagam kanyak ti kasta. Gapo tayo sa tagpaiso. Iso ti marikriknak. Kadyak itulok nga ilimod kulat tanday ti amarikriknak para kan ka. Saan amabalin, Monet? Anyat mapaspasamak, Melchor. Apay asimsimpaam day ta silid mo. Naggulong aminan nanang. Iso asimpaak mo ta. Kakaiso na aras, di kita nagbiyahe. Na, milagron sa Anya man na milagro nga ibagbagayo mo. Kat no numero uno asadot ka no maipanggap iti panagdalos iti silid mo. Ngam ita, napalalo tinamayam. Ninanang mo. Dilat ta maragsakan ko man. Tanagdalo sa kitain itan ti silid ko. Talaga nga men, anakaskas daaw, anak ko. Nanang, sana nakaskas daaw. Talaga kayat ko lang tagdalos. Masikura na kami na mangkit-kita iti silid ko, nagulo. Sapay la kumaa, takas tangag paiso. Ngam, talaga asabali ti agparparik na kanyak. Panagkunakat, adda mapasamak, apakaklaatak. Anya ti bagbagamad si Kabestray. Ay na, maadaan kan iti manugang iti mabiit kunak. Ay, sasawa mo. Awan to pa inyam amo kanyak ni Melchor akaayan ayat na. Manugang tukit dain. Ay na, Pineng. Adan kayan ayat ni Melchor. Katno pasaray makitak idang agkuyog. Nakalala ilo dahi titunggal may sa. Anya? Dahi tatagpaisaw. Ay, basta. Sumardang ka man si Kabestray. Basta awan pa iti inyam amo kanyak ni Melchor nga anak ko. Iso nga dayo ang mapasamak ti kunam nga danton manugang ko. Imposible dayta. Arkat kasaritam ngamin adya anak mo. Iti kasta, saan arumuan nagsalsalawa sa waklaan?
Daytay agpaiso ti kayat ko amang ngaganken ka, Melchor. Nanang, Kanayon ka amarabyan asumangpaet. Kayat ka di asawan dayta, nga agpaison tinaidanon kanyak, nga addan ka ayan ayat mo. Saan mo tadakas no addan ka ayan ayat mo kaet? Normal dayta. Ang maapay ngay, adi mo yamam mo kanyak anak ko. Apay ngay, amasapol amaamwak palay ti sabali a tao. Kasla din akmatan ina, gapo iti kastangar aramidam. saan mat nga iti kasta nanang? Diyak lang amin kahit amaklaat kayo. Nay, anya kumangay ti pakaklaatak anak ko. Ko. Nanang, Ad-adakat anak laatak tasabali pa iti nakaamwak. Iso nga itatagsarsarita ta, ibagamon kanyak ti agpaiso, Melchor. Podno ka day, tinaidanon kanyak nga addan kaayan ayat mo. Kat iso ti rason no apay akanayon kan amarabyan nga garahay. Ibagam ti pudno, anak ko. Awanan tinaaramida no dinagpudno iti inakma ng Emmy. Agpay sumat ngamin, awan ti rombeng nga ilimod ko kankwana, ta isumat ti inak. Siguro, nagamakaklaang amaamuan na, noan niya ti klase ti trabaho ni Monet. Iso adjakon imbagbagakan kwa na ti maipapan iti dayta. Kinasaritak mo't ni Monet nga agsardeng laangan iti trabaho na, tasyakon ti mangbiagkan kwa na, tapno saanan amaamuan ni nanang ti pudno. Agingga nga ininot anagin na si dagtiriknada, kat naalukoy ko ni Monet nga agnaeden iti balay mi. Iti ababa asarita manang Emmy, nag-live-in kamin ken ni Monet. damdamagan ni nanang no kaano nga kalay sata. Ha? Melchor? Oray siyak. Kaya't kumutang nagkalay sata. At amot pasit ornong ko iti bangko. Kwa Melchor? Agliblib intamot laangan. Kastoy talatpan Ha? Di mo kaya't nga ikalay saka? Kwa ngamin, kasla maalumi imak. Nang runakat, amumat no niya klase ak ababae. Monet, idi kinid daw kung agikat ka niti trabaho. Kaya tasawon day jay, akayat kong agbaliw kan. No nyaman tinapalabas mo, napalabasan day jay. Saanen asika day di. Nagbaliw kan. Melchor. Iso ano mabalin, agkalay sata ko mamunet. Kasi tinakunak, adamot ornong ko. Umdas mo't day di agastusin iti kalay sata. Panunutak pa'y Melchor. Di nakapuraan. Masansan mo't arumrumwar ni Monet no daytay awan ka, anak ko. Anya? Ni, papapanan na ngay nanang. Nay, jak amo Jak mo't damdamagan no agpakada, tati amaw, katamom. Saan na nanang? Nadlaw ko pa'y akanayon nga da kasarsarita na iti cellphone no kwa. Anya? Dagita tinadlaw ko kenkwa na. Sa adadagitay gundaway akasla alimbasagan. Kasla saan makaid na. Nanang? Paliiwom ti kalibin mo anak ko. Adan samot sakit na. Awan mo't siguro nanang. Amangan na may kawalaan, takanayon nga da dito'y balay. Anya karayon nga da ditoy.
Di mo timbagakken ka amasansan arumwar no kwa. Nanang, Iso apaliiwem ni Monet. itay pa nga dani mo nit iti CR Apay nga tan. Inak man tuktukin. Tama nga nanyakit din ti mapaspasamak kan ko ana. Apay nga tan, nagbayag iti CR. Amo yung aramidon nyo ha. Ha? Madansamat ka sarsarita na. Imdangak man na imbag. Basta diyo dangdangran ha. Alaon nyo lang dagiti rumbong nga alaon nyo. Kalpasan na. Pakaamuan dakto. Magpaiso ko sarsarita na. Sige, aganad kayo. Bye. Nalpasan na nakisarita. Ang mga nukilat arumari di banyo. Umadaywak dito Diyak ipadlaw anang ko nga daki na sarita na iti cellphone bayat ti kada na iti CR. Aging kaita. Saan na tama po na si ti panunot ko tinangag ko apan nakisarita ni Monit iti cellphone. Kabayatan ti kada na itong nagtiban nyo. Sino ti kinasarita na? Pinapayakas di dagitin bagbagana. Ay, awan samot ti mauray ko pa sa hirap dito nagparadaak. Iso at tinasayaat. O makakaraklangan. Boss, agbiay ka pa Ha? Uwan sir. Sige, aglugan kayon kadagiti kakadwam. Tada kayon ti last trip ko. Tap na makaawid ak maten tani. Rabiin. Umay kayon sir. Ay, anyan ti kastoy. Agman maneho ak ngam tilatan maipapan ka ni Monet ti mapampanunot ko. Apay akas di dagiti sa una. Nakaadayo kami iti sentro Sa di ino nga talaga ti pagdisagan dagiti pasaheros ko boss, adayo ka di pa iti papanan nyo. Medyo nakaadayo tayo aminin iti sentro. Agmanayo ka lang, Brad. Hold up na ito. Anya? Hold up? Saan ka man basta tong palkita aman nga bagakan ka. Agmanayo ka lang tapno saan ka mataksan. Di kang padpadlap. Kung nakatagtag sa ti sumarsaro no kada tayo alugan. Sir, pangasiyo. Saan da kadangran? Kasyandak pa ma. Saan ko nakamot? Basta tungpal ka. Agmanayo ka lang. Wan, boss. Diyos ko, di na ko mabaybayan. Tulungan na ko masungad minti pababa pa sa ti kalsada. Makamuditan. Latag ti lumagto di ti taksi. Agmurayak iti tiyempo. Pasimblik mo tan ngay katan ti seatbelt ko. Atita, naikat ko na. Diyos ko, agyaman at nasandaan adlaw ti panangirelease ko iti seatbelt. At itanti pababa pa sa ti kalsada. Lumagto ako. Oops! Tanay ko. Diyos ko, agyaman ak. Ti taksik, agdiretso ni ti kayas. Natnagan ni ti kayas ti taksi. Ang kitawak iti tulong. Sa narumbang agmat ti daraklatan ditoy. Listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nairanamet nga dagayam sumarsaro no alugan kada kami iti daydi akanito, manang Emmy. Ket iso tinagkiddawak iti tulong. Dagos kami ang nakaawag iti otoridad, ket natiliw dagiti mang hold up kumakanyak, tasaanda ang nakatapwak. Adda dunor da gapu iti panakat nagtitaksi iti kayas, ngam saan met nga iso ti grabe. Ngam tinaduktalan mi kadagiti hold-upper,
ti talaga ang nakaklaatak manang. Ti intududa ang mastermind iti panang hold up da kumakanyak, awan sa bali no saan animunet aka-live-in ko. Pinick up nga rod dagiti pulis ni Monet, kat apaman ang nagsarita kami iti presinto, na amwak asigod gayaman a modus dati kasjay. Kampay idi, makilive-in ni Monet, kat amonda no adda ti maliksabda iti pamilya ti pakiliblive-inan na. Isumat lagayam asaan nga imanugot nga agkalaysa kami, taadda gayam sa bali a pinsar na. Gaputa na pabut nga nak iti napasamak, ingkadeng ko tinagabroad manang, kat may saak itan a driver ti truck dito'y Saudi. Jakmat ilibak, nga ada ka relasyon ko anaam-amok online. Nagkita kamin iti na minsan, kat ikarkararag ko asapay lakuma, kada kamin ti agkagasat. Daytoy ti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Melchor. Pagayam a Melchor, agyamanak iti panagsalaysay mo diti programa tayo. Anyan nga agpaiso ti tao. Maikanda lang arudan iti gundaway nga agbaliw, wano mangilintag iti kilo a panagbiagda. Sayangan da pailaang? Kas ni Monet. Nagpintasan nga oportunidad ti idi jayam kankwana, idi inawis mo nga agkalaysa kayo. Gundawayan ang makapagbaliw, ngam pinili na latatikilo nga ramid na. Sapay lakuma, ta makapangabarwananan. Dawat kumat amapat gantikid daw mo iti agdama a relasyon mo ita, Melchor. Alakastan pagayam ko, kat agyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asam kan panubong, liday ken ragsak. Isudat ng maris, kadagiti tugo, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita, kat naadaw manipod iti padas ti pagayam, nga intay ilingad itinagan nga Elise, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out to all my friends here in Hong Kong, kabagyak dita Santiago City, Isabela, Corpus ken Tolentino family from Rowelin Corpus. Advance happy birthday, Jules Abogado. Makablaawan pa iti Paralag family, the Mr. and Mrs. Emilio Paralag, kan kakabsat ko, Mr. and Mrs. Jomel and Cecil Paralag, JP and Irene Paralag, Gerald and Chari Jane, Giselle, JC, Jayron, Jayrin, Jace, and to my better half, Anthony Bobis Ariate, and my son Josh Anthony Ariate from Jezebel, iti Hong Kong. Buse family, the Tatay Noel and Nanay Maricel di Taalinaya Pidigan Abra. Kastamot ni Bubuyog iti Bangged Abra from Mary Jo Buse iti Singapore. Amin at tagabaggaw from Zaylin Cariaga. Shout out to Jasmine Rivera iti Qatar kan Rose Ann Confieso.
Soriano, Dange and Bueno family iti Cagayan Valley from Jodeline Bueno iti Hong Kong. Amin at Tagalakambini Tuao from May Taladtad iti Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Ilarde family from Centro ken San Jose, Lalo, Cagayan from Benjamin Ilarde Jr. iti Taiwan. Anak ko ada Dave AJ Inong Jr. ken Mrs. ko ani Miriam Tamang. Tamang si Pagan family ni compadre Tomas Bacani, Henry Bacani, Ricky Pascual from Bimbo Tamang iti Malamag East, Tumawi ni Isabela. Amin aka-work ko dito'y Ilocano Factory kan family dita Isabela from Jaguar Isabela. Amin at taga Dupax del Sur from Celia Mamang. Shout out pa'y kada Pasyandora 32 Vlogs iti Hong Kong, Ronald Laguna iti Urdaneta Pangasinan, kan Ariel Timbresa. Makablaawan pa iti Lorenzana and Villaseñor family iti Tamawan Baguio City from Rosemary Villaseñor iti Malaysia. Makablaawan met da Mr. Reggie Mangawang kan tipatpatgan na nga asawa iti Baguio City. Happy birthday King Arthur Gagno inton August 14 from Lavlea, Mendoza. Makablaawan pa iti Domingo kan Karikongan family, kan parents ko da Ernesto and Erlinda Domingo iti Barangay Ricos, Umingan, Pangasinan from J. Domingo. Daban, Bunao, Kojamat family ni Auntie Saling, kan belated happy birthday iti anak ko ani Benedict, kan happy birthday inton August 11 kan ni manong ko iti Flora Apayao from Lenlen, Titabok, Saudi Arabia. Amin nga agmulmula iti Kamatis Kansili dito'y halyap asipulo Ifugao from Arturo Palasi Dawa Jr. Makablaawan pa iti Simon Navarro kan Dakiwag family ni Mama Marie, Papa Eduardo kan Nanay Anastasia kan Papa Ismael Dakiwag iti Saudi from Levi Dakiwag. Kan shout out iti De La Cruz family. Advance happy birthday Miles and Maris inton August 28 and 29 from Maricel Concordia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Elise. Dear Manang Emmy, ilingad naklata ko man itinagan nga Elise. Kat dispensaran dak ko ma no jakon inlanad ti address ko. Personal nga minti makagapumanang ngam mamatiak a maawatan dak. Kastamot tan dagiti dumdumngeg, apaman ang mga ganyo ti pakabuklan ti pakasaritaak. Ulila akon adamang manang, ngam idi si bibiyagpay dagiti dadakkel ko, naesem da nga agdengeg kadagiti iloko a drama. Gat may sa daytoy a programa kadagiti pagaayat da, iso nga amok daytoy a programa. Tila ang jak ni namnama, kat ti idadateng ti kanito, amaawisak mo't gayam, amang ipatulod iti pakasaritaak. Nang rona kat awan mo't ti sabali amaararamid, gapo iti pandemya. Imunapim musay ti inak manang, gapo iti komplikasyon. Dua atawan tinapalabas, na aksidente day ditatang, nga isumutten tinangalakan kwa na. Agmay may saak nga anak, kat iti naganos nga edad ko, nasumok ko ti simbrak iti komporme laditan akita ti panggadan, tapno makatagdaklaang. Naisarungak manang, iti may sa abalay pagraragsakan. Kuna ni Rika, simple laang apag-iinuman daytoy. Ngam, adamot gayam dagiti babaeng agsalsala iti entablado. Ay, amang ano pagsalaan dak tumot no dumtang ti kanito. No jakla ka sa pulan ti kwarta, pumanaw akong dito eh. Ay, Elise! Happy nga dakalatan dito suling ay. Tumulong ka nga agi-serve ka dagiti customers ah. Rika, Oh, ata ka di parikot? kunam asimble la pag-iinuman daytoy. Ngam adamot agsalsala iti entablado. Ay, apo. Talaga akasta dito eh. Kan amin na club iti lugar tayo, at akastaan niya. Iso di kan mas daaw. Kasano no pagsalaan dakmat? Anya ka kadi. Saan ka pa'y amabalin ta minor de edad ka? Kan manggayam,
No kas pangarigan tadag check a pulis dito'y club, ibaga 21 mon, ah? Ha? Saan abale? Ta naka-make up ka mat? Sana basta madlaw magtawon ka lang, iti 17. Laglagi pa makanayon day ta. Naimbag, tanadanon ka dito balayo si ka Elise. Ha? Auntie Bebang? Anya dyan na damag ko nga papaay ka kano iti club ije ili. Ha? Mangibabain ka buwisit ka babae. Imala ka la iti inam. Ni, auntie, saan kayo kumamot nga agsaw iti kastaa? Awan lang arudon day dinanang ko. Iraman nyo pa ilaang mo, titi. Talagamot ngamin ngay malakakin kwa na. Klabmat ka, tinakapidutan kan kwa na day di kabsat ko nga amam. Auntie, di ka lagpaakto kanya kung nagpapaay ka iti klabi jay ili. Talaga nga isagunot ka, buisit ka babae. Di ka mangibabain. Hanya ko matipagdanagam nga, kat saan ka mat nga entertainer? Waitress ka mat? Ngamam-amo kong tiikit ko. Noon niya timbaga na, talaga nga aramidan na. Ha? Kasano no kalat amapan ijay club, kat makita na kang agpapaay ijay. Sigurado amang riribok na ijay. Kababain. Ay, Elise, damagak man ka? Tultulungan nakakadida dyan ikit mo. Ha? Di kaya't ko asawan, sipod na ulila ka, tinulungan nakakadin? Intad nakadida kiti masapul mo? Saan? Ni Kusing, awan apulos ti intulong na kanyak. Isupay nga rin ti nakakaamuan ang iman ni obra iti amin. Idi natay day di tatang. Oh, matlagayam! Awan nga rod ati karbangan na amang ipawil kan kang agtrabaho ijay club. Ngamin, awan mo't kayam ti may tulong na kan ka. Kan may saan ka mo't nagnanay di ti poder na anya? Adamot ti balayo ang napanawan kan ka dagiti dadakkel mo. Nagado ti customer ita dito club. Sigurado ang mabanog kami manan a waiter kan waitress. Bilin ni Rika akanayon nga agan nadak. Liklikak kano ti makabuong iti bote wano baso. Kan liklikak ti makisubang kadagiti customer. Adda kano dagiti bastos a customer kat. Dagiti ti rumbang asiputa. Elise! Oh, Ape Rika? Tarasan, sumurot ka kanyak. Aglamang ka pa lang iti dressing room. Ha? Ape Rika? Napasungadak ni ikit mo. Agturong dito yung club. Ha? Sana nung baga makita na ka, tapnawan ti mapasama kay skandalo. Sa bali ti ugali ti ikit ko ang manangan day di tatang ko manang Emmy. Bakit nga min abalasang? Iso nga awan bibiyang na nga uray asino ti maiskandalo. Ibagbagakkan kwa na nga agpapaayak kas pangrabii a waitress iti may sa restaurant. Ngam talaga adi na patyan. Naimbaglaangan tanasiputan ni Rika agayam ko idi sumungad ijay club a pagpapaayak. Tano saan, sigurado nga adda ko maiskandalo. Nagtultuloyak nga rod a nagpaay iti daydi a club, tapno masuportarak ti panagadal ko. Idi agangay manang, kinasarita nak ni Rika no kayat ko ti makitable. Immanugutak, ngam kinid daw ko asaandak ko maapagsalaan iti entablado. Kat immanugot mo ti management ti pagpapaayak. Agingga anaam-ammok ni Sebastian. Maysa anabaknang a negosyante nga agtawanen iti nasurok a 50.
Masansan mo tan nga da ka dito'y club, Sebastian? Gaputa kay kayat kaama ka din na, Elise. Amangan mo't no kanayon kayon nga agapa iti asawam. Gaputa masansan amarabyan kan nga agawid. Parbangon pa yan no daduma. Tapasaray urayan pa yan nga agsara to'y pagpapaayak a club. Awan derong ba nga pagdanagam kanyan? Legally separated kami ni asawa. Kasta ka di? When, Elise, katimot ka kaisuna nga anak ko, at dahi sa bali a lugar. Kasta gayam? Kinapudno na, agmay may sakla ng iti kondo. Wawa, baknang ka talaga. Saan mat? Ibagatan na naira nala siguro nga daanak. Uray pa'y anya ti bagbagam, Sebastian. Talaga abak nang ka. Saan ang mailibak dayta? Amom, Elise, ato ti umapal kang ka. Ha? Ni, anya ko maaga pong apalan da, Rika. Kanayon nga ibagadag iti entertainer iti club, a big fish ti customer mo. Diyan lang kaya kanayon na mga VIP kang ka? Ni Sebastian. Sebastian Gayam tinagan day jay. Ay na, jackpot kang agpaiso kang kuwana, girl. Agasam, si kalang ti kayat na nga i-table. Siguro, nagpaido maaragsak tinaipaay mo kang kuwanan niya. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Rika? Elise, nabayagan ni agayam ta. Nabaybayagak mo't nga agpapaay iti club ngumsik ka. No kasi nga da kayo iti VIP, sigurado nga all the way. Basta, the price is right. Dita ka ang nagbidot, Rika. Ha? Ano kaya't masawan? Uray na minsan, di naksinagid ni Sebastian. Di naktupay agkan. What? Dahito ti agpaiso. Nataknang ni Sebastian. Saan akas kadagiti daduma a customer? Ano in VIP dakan? Ti amuda, mabalindan nga aramidan ti amin kan ka. Sa bali ni Sebastian, kat dayta ti dayawag unay kan kuana. Nakapasyar kayo mat, auntie? Auntie, apay atinong padak. Pinalabas ko ti amin apakaibabain at nga inararamid mo. Ti panagpay mo iti club. Ita, nagaramid ka iti nakarkaro pa'y apakaibabainan. Ayop ka! Ha? Auntie? Talaga nga awan ti delikadesa man niya. Agasam, ta nakirelasyon ka pa'y iti arig na apong mon. Ha? Mangibabain ka talaga. Manipod ita. Saan ka nabigbigan akanakak? Ha? Saan ka nakabagyan? No si bibiyagla day di kabsat ko nga abam. Sigurado alumlumnod itaan gapoy tinakaro apakaibabainan nga insang bay mo. Talaga nga awan kwentam a babae. Padpadam unay day di inam. Ayop ka! Kastagayam tinapasamak ken ka, Elise. Sebastian, Ang kindawak iti dispensa, Elise. anya ti kayat mo asawan? Siyak ti makagapo. No apay a kinabil kan inlaksid na katiikit mo ako nam. Iso nga kindawak iti dispensa ken ka. Awan basol mo, Sebastian. Talaga la sa bali ti ugali ti ikit ko. Naimbag ko manutultulungan nak. Ngam sipod na ulilaak. Oray la ko makusing. Awan apulos ti na itulong na kanyak. Aday jayak ken ka.
Kat no umanugot ka, ikari ka sumaya at ipanagbiyak mo. Karamanin ti masakbayam. Anya ti kayat mo asawan, Sebastian? Dumngag ka na imbag iti ibagakan ka. Kat sabay lang kumata di nakapagkadkadan, iti daytoy nga idyayak ka. Aklonag at pagarup ko idi, kat awisan ako ni Sebastian nga agdan na kami laangan manang Emmy. Tauray asino akas kanyak, pagarupon na tikas jay, gapu iti ipakpakita kanyak ni Sebastian. Nakasaga na ak idin nga umanugot, no bilang kayat nakon nga iden na ni Sebastian. Ngam sabali tinapasamak. Injaya na nga agtrabaho akkan kwa na, kabayatan ti panagadal ko, tapno masuportarak ti edukasyon ko. Kat agtaod matlaang iti bukod ko abannog ti gastusak. Idi damo, nagdwa-dwaak. Ngam idi nagangay, naalukoy nakmatlaang ni Sebastian. Kat kinid daw na pay nga agikatakon iti club, tapno mapunas kanon tinababa a panagkita kanyak ti sabali a tao. Amom girl, mailiwakon ka. Kailiw ka matan, Rika. Takasanumat ngamin. Kanayon tang agkita kan agkuyog idi agpapaayak pay laang iti klam. Ngam amo, adayo na saysayat itan ti kasasaad mo. Ngamin, saan na masapol ang makidanggay ka pa iti na duma kita ti customer, tapno makatagid ka laang. Rika, Okay? Kumusta mo ti trabahom ka ni Sebastian? okay mat. Nalakalaang anasursurok, gaputa inggiya nakatalaga. Nasayat mo't nga rod. Kanamom ka di? Sipod pimanaw ka ni di club? Saan mo na nagpakpakita iyan ni Sebastian? Kasta ka di? Kaawatan na si kala talaga ti gaggagarain na idi ijay. Rika, Elise, napinta sa gasat ti simangbay kan ka, ha? Sapay la kumata saan mo nasayangan dayta. talaga saan Rika? Jakon paluspusan di gundaway. Madamag ko man lang, girl. Kasano na tumtag ti gundaway nga? Asawaan na ka? Ha? Saan mo't kidi asigurado? Ipapantalaga na kasta ti mapasamak. Anya ngay daramidem. Adalo man tirabi, ngam sa anak pala makaturog. Saan ang mapunas iti isip ko tinakuna ni Rika? Saan nga adayo ang mapasamak tinaibagana? Nangruna inton aggraduara kon. Kasanon tungatan nga agpaiso, no kalaat nga agdaton kanyak ni Sebastian. Uray kasano ti panang tingiting ko itiriknak. Amok nga awan panagayat ko kankwana. Ngam no bilang paayag to no agdaton. Kasla, nagawan motan nga utang ko ana imbag anakam ngay. Ay, ikagumakapunasan pa'y laang iti isip ko ti banag asaan pa'y mutlaang adimta. Basta ti importante ita, saya atag ti trabaho ka ni Sebastian, kan isaet ko ti agadal, tapno makaturpusak.
Auntie Bebang, pasensya kayo no sinarungkaran kayo. Aging gaita, auntie. Saan ko pa'y mapunas iti isip ko tinaibagayo idi. Nga inlaksid dakon akaanakan nyo. Nalabit akaguradak pa'y lang aging gaita. Gapo kadagiti banag ang naaramid ko idi. Kat day tati kang runaan ang makagapo, iso nga imayak. Kaya't ko tagkid daw iti dispensa kada kayo. No naipaayan kayo iti pakaibabainan. Sapay la kumata mapakawandak, auntie. Kat pangaasiyo. Tasaandak ko maalapdan ang mga sikaso kada kayo. Ita masakit kayo. Tasaanda kayon samot asar-sarungkaran dagiti dadduma akakasinsin ko. Awan mga sikaso kada kayo. Iso asapay la kuma. Taitulok yung asikaswen kayo. Elise, kaanakan. Ha? Inawagan na kun iti kaanakan? Kaya't kadi asawan day maawat dakmatlaangan, auntie. Naibagak man, tikas jay kad kaidi. Gapulaag na ijay itiluksaw ko, Elise. Ngamket di. Dito'y kaunggak. Saan ka nga inlaksid? Iswasapay la kuma. Tama pa kauanak mat, kaanakan. Pakawanan na kuma. Umadayukan, kunam? Sebastian? Nabayag ko man ngay madayo, Akelis. Ngam siniguradok pa apanawan ka, anatalgeden ti kasasad mo. Ha? Anya ti... Kaya't mo asawan? Nalabit ang mas daaw ka, no apay ang nagpalinak ang nasayaat ka. Nalabit ngayon bagarap mo pa nga amangan no ikabalay kan tunodumtan ti panawan. Ha? Ngam si kasiguron ti nakapanitnag, nga awan ti naigamara pa naggartam, iti amin nga inaramid ko para ken ka. Tasipod nagamamuta, rinaam ka, nga oray iti club, tinakasarakak ken ka. Sebastian? Kat ita tanatalgeden ti kasasaad mo, kat nakunamat anaornos kayon iti ikit mo anang gurgura ken ka iti. Patuloyak nga roden ti agmigrate iti sabali a pagilyan. Ket kidawag nga nadam amin dagiti nagbannugam. Ken saan ka ko mga agbalin a naimot. Agbalin ka na sayaat iti sabali a tao. Kang runan iti amin. Di mo kadngan ti sabali a tao. Gapulang iti makitkitam alanga wano aramid da. Tandaanam ko madayta. Uwan, Sebastian. Aramidak dayta. Tong palak ti amin abilin mo. Kat agyaman ako unay kan ka. Agyaman ako unay. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below.
Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kasla saan ang nakapapati manang Emmy, ngam talaga ang napasamak. Kaya't ko apagarupan, agaputa na dalos ti panagpuspusok, iso ang nasaya at mo't tinagbanagak, itilaksid dagiti nagbalin apadas ko. Ngam ikagkagumaak apunasan ti kasta apanunot ko. Takas itinakuna ni Sebastian, masapul nga agtalinaadak ang napakumbaba. Aging gaita, ada komunikasyon mi ni Sebastian. Kat maragsakanak, tanasaya at latta ti kasasaad na. Siyak matmanang, gaputama ko na nga damot ten mabalin ko, ikagkagumaak ti tumultulong kadagiti agkasapulan. Taamok no kasano ti rigat ti awanan, tanaglabasak ket ngarod. Daytoy ti padas ko manang. Katnam na maek ang nakaibati ak iti inspirasyon kadagiti naayat adumdumngeg. Toy pagayam mo, Elise. Pagayam nga Elise, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Saan lang nga inspirasyon, no diket napintas nga adal ti raman ti insalaysay mo. Husto ka, nadalos ti puso ken nakam mo, iso nagbalin ka nabaligi, itilaksid ti gayong-gayong asimpukam kadagidi panawen, akayari gampay laeng ti agkatang-katang, gapo iti pannakaulilam. Itultuloy mo kuma ti agbalin anasayaat, ken ti panagbalin mo nga inspirasyon iti kaadwan. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon ipi danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, ang nagpailingad iti nagan nga Imelda, nga iti agdama kat adda iti Hong Kong. Ngem sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out kada Joel Kilon iti Texas, Matet Awel iti Israel, Adela Vergara iti Hong Kong, ni Dimple Chloe Ganuelas. Happy birthday, my dear son, on September 19 from Leonora Bautista, iti Binalunan, Pangasinan. Shoutout pa kada Edith Manantan, Belinda Ramos, iti Toronto, Mary Jane Naval, iti Hong Kong. Pamilya kan anak ko, ada Mart, Migs, Joms, Zailin, kastamat dagiti apok, isuda ate Jessil, Kuya Quill, CK, Kuya Renz, and Micah from Bing Soriano, iti Brunei. Happy birthday Justin Nicole, kan happy birthday mat kan ni Levi Dakiwag inton August 23. Shout out pa kada Rodel Abella iti California, USA, Evangeline Rodrigo, Jan Rabanso, kan Jane Laico. Amin at tagahalyap Asipulo Ifugao, kastamot da Uncle Manuel kan Auntie Tita kan Arthur Sr. from Arthur Jr. Tamang kan Zipagan family iti Malamag East tumawi ni Isabela,
from Bimbo Tamang. Makablaawan pa ni Mrs. ko ani Jing, ti only daughter ko ani Kathleen May, kan dagitoy kakadwak a beekeeper, iso da utol ko a Rodel kan Cornelio, from Renante da Calcap iti New Zealand. Shout out kada Jasmine Rivera iti Qatar, Geraldine Larocco, happy birthday Milet Mayo Kaskayan. Dagiti kakabsat ko ada Agnes Agurin di Tadagupan Tabok Kalinga, kastamat ni Mayo Agurin ken Shane Beverly Agurin Wangag from Marilu Odlus. Shout out kada Jenny Rose Unciano, Evangeline Rodrigo, Mela Reyes iti South Korea. Pamilya di Tabanawang Bantay Ilocos Sur from Cathy Malana iti Hong Kong. Ni Julius Rosena iti Taiwan. Engineer Janet Fernandez Mateo iti Jadi Nueva Vizcaya. Kan Maribel Mateo iti Hong Kong from DFI and Zoji. Shout out pa kada Gemma Frutas kan Novelin Kujamat. Kids ko ada Dayan, Ryan, Nicole, kan amin a friends ko dito'y Hong Kong, from Rowelyn Corpus. Kan makablaawan pa da Hazel Plamiano, Olivia Rocco, Ives Tejano, kan Marites A. Amuyo, iti F. Amuyo Store, iti San Fernando City, La Union. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Imelda. Dear Manang Emmy, Imelda latan ti iyawag mo kanyak. May saak nga OFW dito'y Hong Kong. Sumagmamanumutan atawan nga agtrab-trabaho ak dito'y. Nakaawid ak kuman, ngam gapota dimtang ti COVID-19, jak nakaawid kat intuloy kulatan ti nagtrabaho dito'y. May saak kadagiti naayat adumdum ngag iti drama nga Iloco, kabayatan ti panagtrab-trabahok manang. Tamalaksid amaliwliwaak, adampay dagiti adal amapidot kadagiti uploadsyo. Adamot padas kumanang akayat ko nga ibinglay. Nagtaudak iti nakurapay a pamilya manang. Dua kami laeng nga agkabsat, kat adayo tinagbaetan ti edadmi ken ni Eman nga ading ko. Iti probinsya mi dita Pilipinas, panagtalon ti kang runaan a pagbiagan dagiti agindag. Nagagat ti inak. Uray mo't ket din itatang. Ngam adda bisyo na akagurgurak. Kan isumatlaang ti puor ti kararwa ni nanang ko. Rugyak nga rod manang ti agsalaysay. Nanang, adalo man ti rabi ingkay maturugan. Awan pa'y mo ti amam anak ko. Urayak pa'y sumangpet. Nanang, sigurado nabartak manan ni tatang nga agawid. Ingkay kat ti maturugan, tamaan no kumaro pa'y tirikrik naan nyo. Amoy lang arudan nga da sakit yo. Di na pagdanagan anak ko. Kabaulak. Siya kun ti manguray ka ni tatang nanang. Ingkay agina na tarabiin. Si kanti agina na anak ko. Tadapay klasim no bigat saan aya. Malumpay ti klasik nanang. Isong awan anyaman na. Ngam anak. Sigurado apariing naktumot laang ni tatang mo. Tasyak ti kayat na mga sikasukan ko ana. Nanang, saan ko man anatangkan ti ulo yo? Siya kun ti makaam mo. Maturog kayon, tadikat kumaro ti rikrik naan nyo, no kanayon kayo nga agpuyat amang uray ka ni tatang. Apaya sikatin ang oray kanya. Ay, nanang ba? Pinaturog ko ni nanang, tamadikan ko na ti kanayon nga agpuyat. Anya katamad nga pagpagamog? Ingringan! Ni, apay amasapol pa'y laringan nyo ni nanang ngay. Una sa iso ti mga sikaso kanya. Una
unay kayon tatang. Kanayon kayo anabartak nga agawid. Kalpasan na. Paasikaso kayo kun ni nanang. Nagaing ka mata na sumaaw, Imelda. Sino kaya iti panagkunam? Anak ka lang mata. Ingal sa ilam. Sa isaw ti mga sikaso kanya. Darasaw! Manang Imelda, nabartik manin ni tatang dirabihan niya. Wan ading ko. Kat kakaasi manan ni nanang kankwana. Apay akas dyan ni tatang. Kanahin latan anabartik nga gawid. Naimbag ko man maturugon at agos ngam saan mat. Day tangarod kat. Sang kaibagak kankwana, asan amabalin akanayon amapuyatan ni nanang amanguray kan mga sikaso kankwana no kas di anabartek. Tada sakit ni nanang. Ha? Masakit ni nanang? Ang? Kadagiti napalpalabas ngal daw. Nadlaw ko asabali ti jar ni nanang. Kasla kumarkaro ti rikrik naan na. Gapo iti kanayo na panagpuyat na amangururay kan ni tatang. Di asyan ni tatang kan ni nanang. Ngarud Jakman amo kan ni tatang. Tila ang bagi na ti pampanunutan na. Noan niya ti kayat na, isulatan ti aramidon na. Di na tayo pa'y amo apanunutan mo ta pamilya na. Nang runa unay ni nanang. Nanang, madlong agkakapsot kayo. Imelda, anak. Daytan, ti kanayon nga ibagbagak kada kayo. Makapadakas matkat kada kayo ti kanayon ang mapuyatan. Di na pagdanagan, anak ko. Ha? Nanang? Okay kayo kadilaan? Oh, anak. Ni, apay nga rod na akasla kam kamatan nyo matun ti angas yo. Saan man, di na pagdanagan, anak ko. Awan anyaman na ito'y. Saan nanang? Makitkitak iti lang ayo asaan kayo nga okay. Adalakit ti... Ha? Nanang? Diyos ko! Natali mo daw ang tiinak! Nanang! Naatake ni nanang ko manang Emmy, kat saan min ana isambut pa'y iji ospital. Sumagmamanula bulan idin kat agturpusa kon iti komersyo a kursok. Napalalo tila dingit mi kan ni Emma nakabsat ko, gapu iti ipupusay ti inami. Day di matlatirugi ti pananggurak iti amak. Tauray anya pa'y ti kunaan ti sabali a tao, mamatiak nga adabasol ti amak iti napasamak kaninanang. Iti laksid ti panagladingit ko gapu iti ipupusay ti inak. Ingka gumaaklat ta nga inggaed ti panagadal ko, babaan iti bukbukod ko manang, tadyakon pulos nagkid daw iti kwarta iti amak, sipud idi. Aging ga iti may sa agundaway asimmang petak iti balaymi. Ne, ading, asino tinagluto? Ni tatang manang Imelda. Ha? Sigurado ka? Un manang, iso tinagluto. Nagbalbalsid pa'y kititi pagaron iti dalikan taamangan kanunok lata may busti gasol. Itaman pa'y nga inaramid na ti kastoy. Itaman pa'y anasapa si Mangpet. Mas dawak mo't nga rod manang. Saan pa'y nakainom Anya? Anya? Milagro talaga. Kat,
Ayan na ngay. Ade, jay likod ti balay manang. Agisimsim ti pagmulaan na kaniti kumpurmila di taan natang. Anya? Ha, talaga ang milagro. Anya nga tanga angin tinang puloy kan kuana. Idi si bibiyag pa'y ni nanang. Kanayon ang nakatugaw diti amang ururay ka ni tatang. Kanayon idi abaga ak amaturugan. Tamay parit kan kuana ti agpuyat. Imelda. Anak. Ha? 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 Babalin ka di ngagsarita ta. Adala man ti rabi. Kaya't kun ti agina na. Tamasapa ak pa'y amapan agtrabaho no bigat. Gat. Ha? No anyaman ti ibagayo. Inton maminsan tulaangan. Sige, tainak maturugan. Pasensya kayon. Ngam di kay kayat ang makasarita. Aging gaita. Nasakit pa'y laang tinakam ko gapo iti kaawanan ni nanang. Katda kayo ti makagapo tatang. Basol yun o apay apimusay tinak. Amok akagurguranak ni manang mo, Eman. Tatang? Di naman ibkas. Marikriknak akaguranak. Kat oray din aklonen. Mamati ak nga da pa kainaigan day ta. Iti ipupusay day dinanang iyo.